Чӑваш Республикин экономикин Аслӑ Канашӗ ҫулталӑк кӑна ӗҫлет-ха. Эрнекун ҫак тапхӑрта туса ирттернине пӗтӗмлетрӗҫ. Куславккапа Вӑрмар районӗсен социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ унта. Куславкка районӗ тӗлӗнмелле илемлӗ тӑрӑхра вырнаҫнӑ. Йӗри-тавра кашласа ӳсекен вӑрмансем, таҫта ҫити тӑсӑлакан уйсем, юнашар юхса выртакан анлӑ Атӑл. Шӑпах кунта туризм тытӑмне аталантармалла. Агротуризм, экопарк тата спортпа сывлӑха ҫирӗплетмелли кану бази. Пӗтӗмпе кӑҫалпа ҫитес ҫул 3 инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ районта. Куславкка районӗнче юлашки вӑхӑтра уйрӑмах промышленность секторӗ вӑй илсе аталанса пыни куҫ кӗрет. 27 предприяти ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Калӑпӑр, станоксем кӑларакан пӗрлешӳри таварсене ҫӗршыври тӗрлӗ хулана ҫеҫ мар, чикӗ леш енне те ӑсатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленипе танах хушма тупӑш та района килет. Тыр-пул туса илессипе Куславкка районӗ республикӑра 14-мӗш вырӑнта, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерессипе вара малтисен йышӗнче. Пулӑ ӗрчетессипе те куславккасем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Кӑҫалпа ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртмелли инвестици проекчӗсем чылай. Кунта фермӑсем модернизацилесе ҫӗннисем тӑвасси те, выльӑхсем валли типӗ апат хутӑшӗ кӑларакан цех хута ярасси тата ытти те кӗрет. Анчах ҫитменлӗхсене те палӑртрӗҫ ларура. Авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансене хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтермелле, ҫулсем сармалла. Тасатмалли сооруженисем кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ. 90-мӗш ҫулсенче хута янӑскерсем паян тӑкаклӑ ӗҫлеҫҫӗ. Котельнӑйсем те ҫакнашкалах лару-тӑрура паян. Ку йывӑрлӑхсем Вӑрмар районӗнче те пур. Строительство тытӑмӗ уксахлать. Ҫӗрсем те, инфратытӑм та пур, анчах та юлашки 5-6 ҫулта нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартмаҫҫӗ. Тӑлӑхсем черетре тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев район пуҫлӑхӗсен строительство компанийӗсене ку ӗҫе пур енлӗн пулӑшмалла терӗ. Ку ҫынсене ҫурт-йӗр ыйтӑвне татса пама пулӑшнипе танах ытти тытӑмсене аталантарма хистет. Агропромышленность енӗпе вара вӑрмарсем ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Фермер хуҫалӑхӗсем ура ҫинче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Ҫитес 5 ҫулта 80 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртмелле. Чӑваш Республикин экономикин Аслӑ Канашне пухӑннисем ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатасси тӗп тӗллев пулнине палӑртрӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫитменлӗхсене пӗтерсе инвестицисем илсе килсе вӗсене пурнӑҫа кӗртмеллине палӑртрӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.